Dom Virgílio konsidera prezensa Cruz Jovem Internasionál iha Timor-Leste hametin liután sarani sira-nia fiar. Hafoin entrega Cruz Jovem Internasionál ba delegasaun Koreia do Sul iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Dom Virgílio Carreal do Carmo da Silva, SDB, hateten, prezensa Cruz Jovem iha Timor-Leste durante semana ida hametin liután sarani sira-nia unidade iha Kristu. Tuir Dom Virgílio nia observasaun, sarani sira ho entuziazmu simu Cruz Jovem Internasionál ne'e, hodi hatudu duni sira-nia domin liuhusi fiar, no mós husu bensaun ba Maromak liuhusi krús ne'e. Cruz Jovem Internasionál nia prezensa loron hitu, ita dehan ka, bele dehan katak loron semana ida iha ita-nia rain. Maski semana ida iha ita-nia rain, agradese ba sarani tomak, timoroan barak ne'ebé, maski foufoun ne'e la hatene kona-ba eventu ida-ne'e, maibé wainhira to'o ona iha Timor, ema hotu buka atu hasoru. Haree kedas iha loron hirak iha katedrál, bá to'o iha Bobonaro, tuir dalan, oinsá sarani sira, liuliu foin-sa'e sira, hatudu tebetebes sira-nia domin, sira-nia respeitu, sira-nia haraik an hodi husu bensaun. Tan krús ne'e liu ne'e sai buat importante ba ita timoroan sira, ita hakne'ak harohan hodi husu Maromak nia bensaun ba ita. Ida-ne'e buat ida ne'ebé ita hatudu iha loron hirak ne'e nia laran. Carreal transmite mós mensajen Amu Papa Leão nian hodi husu ba sarani sira atu promove pás no justisa iha komunidade nia leet. Cruz Internasionál nia prezensa iha Timor ne'e mai atu hametin. Depois de tinan ida vizita Amu Papa ninian, ohin semana ida-ne'e konvite ida mai ita hotu atu ho prezensa ne'e fanun fali ita atu hamriik metin. Tan ne'e Cruz Jovem nia prezensa atuál saida? Ninia, ho ninia tema ne'e dehan katak korajen. Tanba Jesus manán tiha ona, manán tiha ona mundu. Jesus manán tiha ona diabu. Jesus manán tiha ona buat aat hotu mundu ninian. Ne'e ita tenke korajen atu hakat ba oin. Ne'e mak hanoin Ilhas Cruz Jovem ninian furak kapás ho ba eventu ida-ne'e. Ida-ne'e mak hanoin mensajen boot ida ne'ebé ita liuliu hakarak husik hela ba povu Timor, sarani Timor, partikularmente ba juventude sira. Mai ita kaer metin nafatin ba iha mensajen boot Amu Papa ninian ne'ebé foin sesaun nia liafuan ne'ebé dehan: Kristianizmu la'ós devosaun pesoál, maibé ita-nia empeñu ba pás, fraternidade, justisa i verdade. Buat ne'e, no ida-ne'e mak Cruz ninia intensaun hakarak konvida ita. Cruz Jovem Internasionál sai husi Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato iha tuku 10 liu hodi viajen ba fali Tailándia. Ekipa kobertura, GMN.